ta neihlamei gaymei leu thuan. Reyliangmei khou aniu khang kakum kaganv gaymei tingkum kathanc 2025 tuang reyliangmei Sunday swna aniu ta mi bam khou zay guang kariu lana kata thuanc ku nchamc khang tiiloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou aniu tuang pastors, elders, leader, pulpit ministry rui akhang lwm guayna kaganv tiiloumei khang ta ni thuanc ku e. Kumna guang mak gaymei guayna nchunrimei ta khatlou nga Ravguangc ta thuanc ku nchamc khang guang mak gaymei guayna ta ni thuanc ku e. Ravguangc suaihiam lou tawmei sw pudi o. Guay the aniu tuang program kahaw khang swlou kho. Kahaw mak khou Bible bam akhatna palou puni e. Reymei Peter 1:3. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc khatni Pu ta aniu thuanc kho. Kalam thu kamei rui aniu ta hei di kam nzianna Jisu Khrista ta tiringcthaulou datmei paan tei rui maan dat lakmei rigun khou aniu ta pualou the. Reymei Peter 1 khou rui 3. Program duan ta sakai le lou rey puni e. Zayloumei, guay guayliu riapmei ai rui zaylou pun the. Aniu khang gaychamv phungc guanglou nimei, aniu tuang sakhwang swmei, aniu tuang associate pastor Pou Khangthuiba Kamei kamei rui lou puni. Lan patmei ravsuai, zayloumei ai ding bammei rui swlou pun the. Mi tang kani thei thuanna huaymei worship team rui guanglou lou puni. Riuloumei khatni huayneymei ganv, Pou Zangthaylung Panmei elders, tiipatmei ganv worship team, tiipat khang huayneyloumei. Tang thei Bible pamei, Pou Gaytalung Panmei kamei rui lou puni. Mi tang kani thei gaychamv aniu tuang pari pou rui phungc guanglou puni. Mi tang kani thei maniat taktu aniu tuang sakhwang swmei, aniu tuang pastor Pou T. Juda Panmei kamei rui lou dat puni. Mi tang kani thei phuam phuam tuang tithaylou mak nuh makmei ganv kaganv nai puni. Mi tang kani thei piang patmei lu aniu tuang worship team rui zaylou dat puni. Mi tang kani thei nimloumei ravsuai lou puni. Mi tei aniu tuang program duan the. Kumna tau hei kahaw, aniu tuang program duan kahaw khang kaipouc Ravguangc khou huayney khou. He tingkauh thangc bammei aniu Pu ringc bammei ngampri rimei Ravguangc Jisu, nang tuang suaihiam zauzian nzianloumei paan khou rui aniu mei mathiu nei tei mi tuang kaibam khou nang ta thuanc kariu khang, neihlou kariu khang, huayney nchamc khang zay guang karuailou mak khang ta Pu Ravguangc le hei nang ta daina thuanc ku e. Ntau thu aniu tuang program duan kahaw puni the. Kahawmei khou rui luaimei nganv, soswalou nimei, gaychamv phungc guanglou nimei, maniat taktu ganv, mi kaguayna khou hei Apu Ravguangc le nang rui na bam duanglou o. Aniu maansei lungning guayna lan palou o. Suaihiamlou tawmei khwang ganv sw khang Pu Ravguangc le nang rui kahaw khou rui na luaimei nganvna bam duanglou o. Aniu Pu Ravguangc Jisu Khrista zanc khou nei e. Amen. Ntau thu thuanna huaymei ganv worship team khang kaganv tiilou the. worship team rui zay suina zayloumei khang ta. Ntau thu riuloumei khatni huayneymei ganv. Aniu tuang elders swmei Pou Zaengthailung Panmei kamei rui kaganv guangloulou pu di tho. Reyliangmei khou damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Ma, aniu sei reyliangmei tuang Sunday, 2025 khou Sunday kalumei tuang ganv khou Ravguangc tuang latluang king cham khang kadamlou cham khang guang bammei mei kaguay ta Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou riulou dat kaluai e. Kumna sei kum hei ni, ta kamei kum tu kumna Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei kum sw pung e twmei guayna lwm gayna bam khou. Kumna thowkumhmei sei hei aniu tuang phuamling khou guang reyliangmei nai bam tw ni, aniu tuang church tradition khat nai. Guang reyliangmei nai the, thau dinglou bo, nangniw lwn howloumei tuang tu swlou ni e. Hei khat nai bam the. Dinglou o nei. Mpeyna thuanc ku e, aniu hei every Sunday ganv khat ganv nei thu kumna sei kathan kathan guanglouna bammei khang ta thuanc ku e. Kumna aniu guang nimei ganv khatni aniu rupriammei nunc kaguay ta ni zaguang katin tin khou twna kariu ni e. Kumna aniu sei hei kalummei mung asaekc hiplou bam e. Kai ni gaymei the, tiki guayna kalum chamna ganv lou khou ning e. Kumna reyliangmei khou aniu karou karouna Ravguangc ta thuanc kumei tuang ravsuai ta huayney khou, ta kamei tuang ganv khou, ta kamei tuang kum ta za kum lana sei kum panty ti kathan tiilou datmei Ravguangc ta thuanc kuna karou karouna thanksgiving prayer khatni self dedication, karou karouna katuang pum katuang lungning kaguay kailou datmei tuang ganv ta huayney khou. Kumna kanei mak khou, ana swnuang a ryanra lang bam nunc guay khang huayney lou khou. Kumna mpang khang ta silung, kamei ni, ana na bammei ta aniu Sunday church group khou ta ni tithaylou kan e. Kumna Doris kamei ni kanei kanei na typhoid na na bam e. Kanei khang ningtowlou khou. Kumna ta hei, akanna khatni aphan Ramphan Pou kamei ni dialysis swna bam e. Kumna Lansiliu kamei ni achai Tabitha kanak the, kamei ni dialysis swna bam e. Kidney patient kanei the. Kanei khatni Dasilung Doris kaniw khang padeih khang. Mi thau thau baih baihmei ai, khatni ningtow makmei azuh na tei ningtowlou kalumlou tei khou. Heikumna na, ta hei, season sw pu zaeng khang guay khang kalung pat kamei azuh guay ni aniu church khou phuamlingmei lou kaguay, guay tuang chaeng kam sw pun the, kumna ngin phalana bammei nunc guay khatni ningtowlou tei khou na ning e. Kumna padeihmei khou, Saint Thomas School khang ni aniu huayneylou dat kaluai khou, huayneylou tan tan the, kumna special request na pu, Sailiang ni tithaylou bam e. Kaniw hei Saint Thomas School hei, Saint Thomas College hei recently lingpatna bam e. Kumna lingpatna bammei hei, asei kum hei NAC, National Assessment and Accreditation Council kaniw ruina date 7, sorry, date 8, 7 le 8 January khou hei inspection ta puni tu e. Mi tuang inspection khou hei guayna takai khang khatni kaniw tuang accreditation tei ni mphang nuh khang huayneylou o tuang special prayer request na. Aniu tuang Saint Thomas School tuang principal ruina tiguanglou bam e. Kumna huayneylou tei khou Saint Thomas School, especially Saint Thomas College khang date 7, 8 khou inspection takai nim khang huayneylou khou tuang the. Hei rui, hei le twna information ni tithaylou e. Students kaguay, aniu phuamling khatni student nai pu zaeng khou na, student kaguay ta pung 9 mo khou or whatever ma'am ask them to be present, kaniw ta kabaanc chwana guanglou o. Your presence is very important twna kan. Aniu tuang phuamling khou student swna college student khou, B.Ed takaina bam nunc pang khou ta information swni ni tithaylou bam e. Mi ta de tha ta kalui tuang the. Kumna khat ruina Nisi kai ni, aniu phuamling khou kabadamlouna bam the. Kumna kaniw hei takamei kum khou ruina, tingkum kai sina bam the. Kumna ni Ravguangc ta thuanc kumei dam loulouna, huayney kakai khatni special prayer swna huayneylou o twna pastor khou tithaylou bam e. Kakai khou Nisi kai, kai khang ni kalum khou guangna kanei kapu, kapu ni aniu faith baihmei bam khwan sini aniu khou guangna kadamlouna bam e. Kakai kakhun khatni kakai tuang ministry khatni, huayneylou tei khou Nisi kai kakai kalumlou o twna thanksgiving prayer khatni prayer request na kakai tuang offering ni daina tiguangna bam e. Kumna Nisi kai khatni huayneylou tei khou. Kumna, puep to khou thow kamei birthday nai tei ni Sunday school mei nu khat Sansan katuang birthday celebration bam e. San san khat ni hina khou thau kummei. Birthday mei baihmei na tini special birthday prayer request. How the, san san khat ni ningtow da khou. Prayer mung, sorkar liu ta kalui ni e, reymei khou thanksgiving prayer khatni self dedication. Aniu karou rou na tiipammei ganv khatni rou na thungc kuloumei ganv nai khou, aniu swnum nunc kha ningtowlou khou, diang gin phalatna swmei ganv, subject kha ta kalumei ganv khou tingnai simei rui tabui tabui rui swkham swna mak khang, gin phalatna aniu nac nunc pang hui gut di nimei pat nimei kaguay ni nai de khou, aniu Saint Thomas School khatni Saint Thomas College kha, Nisi kha khang khatni san san kadung birthday celebration tiilouna ta khang the. Hei na, mi tuang mung hei, sorkar school lam hei karou ningtow pung the na lwm the. Kumna guayna lung khat sw khang na kalum khou, mei ta ai ding bam the na kham the la la the. Lum cham khou. Kai ni kuna le ma sui guay hei. Aniu khang tiilou pan the twmei lwm guayna aniu khang. Pum khak tii pala thang ning the la kamei. Na yau tiilou puni twna lamei Ravguangc aniu ringh bam Kaipouc Jisu Khrista hei guay hei thungc kuna kalum le e. Amen. Huay the, thungc ku the. Tau mathangc khou ta kai dat ka khou. Tau hei tiipatmei ganv worship team rui guang azuailou puni. Kumna tiipatmei khang tei huayneylou nimei, Sunday school tuang azu, aniu tuang oja Pou, Lunglai Pou Pamei, huay rui guang ding dam mak sini, offering ta kakhou luai kan tha kamei rui guang luan sukloumei sw kan tha. Mei aniu khang pumhlou rih gaymei tiilouna bam e. Heina hamhna aniu khang kage naimei, sindui chaeng ni kage naimei nang tiilouna bam the. Ru khou bammei aniu katinna sini nang bangc khou nang tiilouna da re. Mi tuang sin bangc ti hei nang na swn thanlou o, piulou o, khatni bammei nang tuang guangc kandih tidaihmei khang nang sinswlou tho. Tii palouna bammei kathuic khatni bammei nang tuang suaihiam mbumei tei tiilou tho bammei. Kaniw nimei tuang kaganv khatni tiipat e khang suang sina, Dairanmei tei tinimei tuang lungning tei nang tiipadik-lou tho twna bam khang silou e. Sei ti khang, maeng a bammei kathuic khatni bammei kaniw, khatni kadaw bam chamei kachaeng gaymei tei nang ruina laalou ti tho twna bam khang silou ta kalui the. Hei na hamh aniu tuang pum aniu nac nu azuh hei ni nang mak khou kat kalou ta kalui tuang the sei. Tingkum 2025 tuang tingkum ta kai nimei tuang duan azuh hei nang ruina khwan duanglouna suaihiam tuang tingkum tiswlou pudi khang naina bam kalam azuh hei Jisu Khrista nthan zaeng khou thangc kalum e. Amen. Simrui swlouna bammei huayneyloumei guayna khang ta thuanc ku e, Ravguangc rui suaihiamloumei ti phu diu. Mathangc khou tat kei ta khou, ntau hei Bible pamei Pou Gaytalung Ganvmei kamei rui Bible ta guang palou puni, mi tang kani thei, gaychamv aniu khang maru uaimei, aniu rui sakhwang swmei, aniu tuang associate pastor Pou Khangthuiba Kamei kamei rui guanglou sukloumei sw puni tho, tau hei Gaytalung Ganvmei kakhang kaganv tiilou the. Sei palou nimei Bible ziam rui, Reymei Peter 1 tuang, 15 khou rui 16, 15 le 16, Reymei Peter 1 tuang, 15 le 16. Latpy tei nthanmei panty khou lung khang kawloumei. Nangniw ta kawloumeipu hei thu nthanmeipu e. Hei zaeng rui nangniw kheiliak guay hei ni nthan nina e. Nangniw nthan nina e, kalam thu ai hei nthanmei e, twna hylouna nai e. Reymei Peter 1 tuang, 15 le 16. Amen. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Ha, sei hei, Ravguangc zauzian paan khou rui na meic guayna reymei Sunday, tingkum tuang reymei Sunday khou kumna kadam laa cham tow the. Kumna reymei khou Ravguangc ta daina thuanc ku cham khou, kaneimei khou, aniu tuang church tuang leader, pastor khatni, kapi swna bammei guay rui na khang ni, kum tuang ganv gaymei, reymei tuang Sunday khou dinglou dat khang na ganv tiiloumei khang ta thuanc ku the. Thumhmei khou guang bammei guay tei ni Khrista zanc khou thuanc ku e. Churi sini kadam laa cham ni the twna guang bam ta thuanc ku the. Kumna suaihiam naimei sw diu tho. Aniu tuang scripture reader rui na ni pa suina palou kan the. Kumna mei tei aniu makumh towna bam khou, First Peter tuang reymei karian 15 le 15, 16 khou tei kumna aniu ningtowna bam khou. Kumna sei ai rui na, ram khatlou khang, share swlou khang, aniu makumh cham khang twna kasiamh guangmei tuang topic hei The Holiness of God tw the. Da talou nimei za the, ta miss lou kan the. Holiness of God ni. Mei hei topic dai hakmei khat the. Kumna mei hei sei Sunday na rui na sa kei twna sa tang ngam lak ni ni thay mak khe tiki aniu rui na how nuhmei thay nuhmei lang na khou kumna dim zauc ra kho twmei tuang the. Series charuk chanei dam palouna kumna study sw bammei puat the tiki aniu Ravguangc zauzian paan khou rui na kasaek kathaylou lana Ravguangc tuang ram gay kiu howna ta dat kho twmei tuang karianmei tuang the. Kumna mei hei gayna aniu tuang lungning, aniu tuang mind, faculty of thinking hei kumna engage sw puni the. Aniu tuang neihlamei emotion, feelings khou gayna base sw mak khe. Faculty of mind ta address swmei ganv khou neihlamei khou rui na pat pan the. Kumna mei hei engage sw khou tui thu, katuang katuang pen, Bible, sermon note kaguay tei sei thu sinthau nuh puang the na khan the. Kumna mei tei sin guang pung the twna khanmei theilayna PPT ni kumna kasiamh guang the. Kumna mei tei consider swlou pu tho. Mei tuang topic hei gayna taw kan sa dam mak khe. Church guay khou, church tuang preaching, teaching, kumna church tuang luan keymei ganv khou gayna felt needs zat thu ta kan the. Tii neihlalou khang, tina lungc gay chingkhiumei tuang lat pary raclou khang, tina comfortable tiswlou khang twmei tuang ga the. Customer care tuang style khou ta kumna gayna kumna tat bammei tuang landscape khat church khou the. Tiki Bible preaching, teaching church faithfully swna bammei church ni nai gay de, mei nunc rui na hei kummei tuang hei rey khou dinc bammei tuang guay kumna kaluan swna kumna dincna bam e. Mi hei ni sei aniu zauc kho twna kumna kariang guangmei tuang the. Christian author akhat rui na mei tuang topic khou kumna hei research chu chu sw lana gay nganvmei tuang resourceful swmei tuang lairik khat hei kamei hi palou rap, kamei publisher khou tiilou rap twna katuang book tei kabaanc khou one copy guang tangna kamei hei neihla the tu e kamei thu. Kumna publisher ta call sw ti tu e, neihlana kamei hei, as, hei book hei how ni how gay the, siam chuilou the. Kumna gay hakna zuanc pung di the ni, twna kamei hei sa tiki publisher ruina, zuanc tu mak khe, mei za the the, zuanc si liang nimei twna sa tu e. Kalam thu maansei rui demand swmei hei, meic khang satisfy sw nuhmei tuang pary, meic ta tina ilalou nuhmei tuang, meic ta tina entertain sw nuhmei tuang pary lairik zat hei zuanc gay e tu e. Kum twna nang tuang hei thu abstract swmei tuang de, kum twna pang pang zuanc pan le, zuanc pan de ki slow swmei pan de twna sa e. Tu, twna publisher rui salou e tu e. Kumna hei ti kumna aniu ni sei thaylou nimei hei tina follow sw kungmei bam ni nuh e. Kum bam sin thu meic guayna zialouna concentrate lou padiu khang na e, kumna zaenghuaymei tuang the. Kumna mei holiness of God twmei khou hei Bible khou around 500 times kumna sinswlou the, Ravguangc tuang holiness tuang kaphianhmei ganv khou, samei ganv khou tiki thu mei tuang direction akhatna khou ruina, lat bam akhatna khou ruina mei tuang Ravguangc tuang nthanmei tuang holiness of God hei describe sw ngam mak tuang. Kum twna samna aniu meic guayna allow ni tabui ni thay nuh khang twna, holy twmei hei thu kalang sw patloumei, set apart swloumei twna sa e. Kum tuang the twna salou e. Tiki mei ruina justice sw mak khe, Ravguangc tuang holiness, Ravguangc ram gay tei how mak khe. Kum twna theologian guay, Bible kathay bammei nunc ruina katuang meaning kan sei samna chak paloumei hei tabui tuang thiak chak palou tiki angle kathumh khou chak palou the. Reymei khou katuang holiness hei tabui khou how bo tiki katuang incomparable preeminence khou how the tu e. Latkaeng tina daihmei the si kumna hi kei nimei zaeng khou ramei hilou pu tho. Mei tabui sa tuang cho tiki thu Ravguangc kamei damhmei Ravguangc pui zaeng khou ruina baansiam kaguay le kamei hei cham mak ge tw tuang the. Baansiam guay khang suang tap tamei tuang superior swmei tuang khou kamei hei exist swmei tuang e twmei tuang the. Kumna kamei le kida nuh makmei tuang nature nai e twmei tuang the. Kumna katumh gay khou kumna baihmei khou ruina tabui sw bo tiki incorruptible purity nai tuang. Mei tabui cho tiki kamei ta ti hei phuammei ra khat sina kahi ngam makmei tuang, kahi nuh makmei puat tuang. Kumna kakhanhmei khou sini, kalungning khou sini phuammei twmei pa twmei hei kakhanh pat mak tuang. Kumna thiam ni thiam ngam mak tuang. Paap ruina heikumhmei tuang nthanmei tei sw phuam dat ngam ra, lak nimei ram than tei kumna than bam e twna sa the. Hei angle kaneimei the, angle kathumhmei khou ruina infinite perfection khou display sw e sa e katuang holiness hei. Tabui cho tiki ta katuang attributes kaguay hei, Ravguangc tuang attributes kaguay hei nzianmei the, merciful swmei the, kuaklou thaymei the, heikumhmei tuang attributes gayna nai, thay ngam pary rimei the, tanbauhmei the twmei nai tiki mei tuang foundational, mei tuang attributes guay hei foundational swmei tabui cho tiki holiness hei foundational sw e tu e. Katuang attributes, katuang kheiliak character kaguay khou mei holiness hei kumna connect sw dutlou tuang, kumna lunglim dut dutlou tuang, kumna mei ruina foundational swmei tuang e twna kumna theologian guay rui kumna chak palou bam the. Kumna thu taw hei aniu ruina Bible kaguayna kathay mak sini asei how nuhmei lungc khou mik ruina how nuhmei, o hei tu kum ding e ni tei visible swmei tuang moments nga sei kumna zauc khou. Tabui khou zauc cho Ravguangc tuang holiness hei tabui tuang thiak observe swna how bo twmei ganv khou, mei hei heading 2 khou the. Reymei khou Ravguangc ruina saloumei tuang lat bam khou kamei hei karam than hei kumna how patmei tuang nai the. Kamei rui tabui sa bo Exodus 3:33 tuang 18:23 khou tei, thowkumhmei ata how lana khat sini ring ngam mak ge twna sa tuang. Karam than, karam katuang hymdaihmei tei maansei tuang mik ruina how lana khat sini ring kan mak ge twna sa tuang the. Ravguangc tuang appearance tei how kanmei ganv khou thu aniu mortal swmei hei nunc hei thu kumna thei rap khang di the tu e. Mei hei tabui tuang pary luan cho tiki Moses ruina Mount Sinai khou Ravguangc le interact sw kummei ganv khou ti the. Ravguangc le ai nang tuang, nang ta kui zauc ni e twna sa tuang Moses rui. Ravguangc ruina nang zauc ngam tu mak ge, nang zauc nuh mak ge, tiki nang khou how ni chang e ti thu, ai nang zauc nuhmei tuang some part of me hei thu kumna tii zauclou puni the. Kumna nang mei tei khwan o twna Ravguangc ruina Moses tei hei taw daihlou khou kamhlou the. Kumlana Moses khou ai kumna ruan patmei ganv khou, pass by swmei ganv khou, nang ata how puni de twna salou the. Kumna tabui ganv tabui tuang thiak how bo tiki Ravguangc rui kumna pass by sw pat ta pat kamei ganv khou tei Moses ruina kathei Ravguangc tuang hei back ni, hei a titna khat in a split second howlou e tu e. Meic lang tina lianlou tuang. Lam thu Ravguangc tuang full glory tei, holiness tei tii lianlou mak ganv khou Moses hei ding chaek ngam lak ni tuang, thei ni tuang. Kum tina kakiak katinna kha tii lianlou duna kumna Ravguangc hei tak kan e twna sa the. Hei tang khou tu kum bo tiki Moses ruina Mount Sinai khou kai datmei ganv khou tabui sw bo tiki kakiakna dina kamei how kamei ta kai rap tiki kandih khou bam bammei guay hei Moses ta zauc dat ngam khe ta ding e, Moses tuang zauc gaanv lang tina ni, nang zauc tei kam o twna sa na. Ravguangc tuang holiness kakiakna hei aniu khou towloumei ganv khou sini heikumhmei tuang radiant, heikumhmei meic ruina zauc ngam makmei tuang zauc ram gaanv tei gaanv bammei ti thu, Ravguangc rui sa bam kumna, maansei ganv khat ruina ata zauc lana khat sini ring ngam na tum ge twmei tuang holiness ti thu nai the twmei hei kumna thay the. Kumna hei tei Moses khou nganvna mei tuang radiant tei kumna reflect bammei tei aniu how e. Kumna hei Ravguangc kamei kahak rui samei tuang the, katuang holiness lam khou. Kaneimei khou, bansiam nunc rui, Ravguangc rui kasiamhloumei nunc ruina katuang holiness, katuang ramthan hei tabui tuang thiak ndauh da bo twmei ganv khou, Isaiah tuang vision khou how the, vision khou howmei tuang the. Mei tuang vision hei thow thow involve sw bo tiki reymei khou baanchara nunc involve sw the, kaneimei khou maansei involve sw the, thow cho tiki Isaiah involve sw the. Kumna baanchara nunc ruina Ravguangc tuang thanmei tuang, Ravguangc tuang hym swndauh bammei tabui tuang swndauh bo tiki, Holy, holy, holy twna sana swndauh bam tuang. Baihmei swan mak ge, love, love, love twna swan mak ge, grace, grace, grace twna swan mak ge. Aniu thu taw hei New Testament ganv khou thu love, grace hei at the expense of His holiness and misuse sw dammei tuang nai thena. Kum twna grace, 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 love, love, love twna holiness ta muh dat thena ki baanchara who knows all the perfection of God ni aniu tuang maansei tuang lungning thu paap ruina sw kasihlou twmei thu angels baanchara nunc rui thaymei kumna sin lei thay tang ngam mak khe taw ha aniu kaphianmei plat hei ki baanchara paap rui kahilou makmei baanchara nunc ruina Ravguangc tuang hymdaihmei thau lana nthanmei, nthanmei, nthanmei twna kauna thuan bam tuang e twna sa the. Mei hei Bible khou Ravguangc tuang character khou declare swmei, sa patmei, kaguay khou third degree tuang level khou samei tuang puat the tu e. Holy, holy, holy twna sa kathumhmei aniu ha, maansei mei rawmei kumhmei ganv khou katuang intensity tei gay the tu third degree burn twna samei kumhmei ni. Ram katuang intensity tei kauh kan the tu third degree twna kumna sana the hei a third degree tuang, katuang character ta sandauh bammei tuang the, tuang the. Kumna mei tuang holiness hei thow ruina thay chui bo tiki angel nunc baanchara nunc thay chui thena. Kumna hei tuang holiness hei kaniw ha forever, day and night thuan bam tuang sisa aniu tingkauh ku dam e kumna mei hei kumna ku thuan puni the. Kumna mei hei angel nunc ruina sa bam tuang e, aniu ruina thay makmei hu khou. Hei hei, khat ruina maansei ruina tabui tuang the how da bo, zauc ra khou. Maansei twmei Isaiah the. Isaiah rui howmei ganv khou kamei ni, Hallelujah tw bam khang kazi ha ge ni. Praise the Lord, adih gay chu. Kum mak khe tuina Bible khou samei ha. Mei khou kumna kai ta datmei ganv khou mazauc ni. Hei tuang Isaiah 6:1 to 7 khou ni kumna nai pan the de, hei tuang kaguay ha. Kumna maansei ruina samei ganv khou thu, Hallelujah tw mak khe, tabui sa bo tiki, Woe is me, tw the tu e. I am undone, tw the tu e. Mei ha muzung rui dina sa bammei ha. Ravguangc tuang holiness ta how ra twmei ganv, as neihla ding ana ni, praise the Lord tw bam khang thu kazi ha ge tiki. Paapmei mik ruina Ravguangc tuang holiness ta how rap, katuang vision khou di he. Vision khou hamh mak khe thei kani tuang the ki, katuang vision khou tina kamei survive sw ngam bam tuang the. Vision khou how ramei kakhou, Woe to me, twmei tuang the. I am undone, tw the tu e. I am undone twmei hei, siangna sai thei, aniu maansei khou ni, puat khou ni, tabui khou ni, kaganv tang tina tang keyna kian keymei za tei ni. Ai ding bam hei la khang kiu, rumhmei the thu, atuang body skin guay hei kumna fall apart swna tian, tianna kumna dat tam para. Ni, hei za tei disintegrate sa ro khou. Disintegrate swmei tuang lat bammei tu, I am undone, tw bammei hei. Karam than, karam gay tei how ramhmei ganv khou, paapmei ai hei thu, mei ram than hu khou thu survive sw ngam lak nimei dang tuang di ni twna undone, disintegrate sw kamei tuang lat bam hei tu e. Kumna, heipu hei thow cho, mei tuang lat bam, Woe to me, twna sa bampu hei thow cho tiki, Jews mei tuang mei ganv kathu morality, katuang holiness khou kauh liangmei khat the tu e, prophet thena. Kamei hei muzung the, kumna muzung hei Ravguangc tuang lat kamuang khou lou twna Ravguangc tuang lat hei sa lana, Thus says the Lord, Ravguangc ruina sa e, Ravguangc ruina kum e twna sa pat ram sa bam tuang the. Muhzwng le amuh tuang difference hei hei the. Muhzwng ruina, prophet ruina Ravguangc tuang lat phungc lana maansei nunc khou dinc ta tuang. Amuh ruina maansei nunc tuang lat tei silana on behalf of the people Ravguangc khou phungc guang tuang. Hei the katuang difference hei ni. Amuh priest le prophet tuang difference hei. Kumna Isaiah twmeipu hei muhzwng the, prophet the twna kamei sa nimei hei Ravguangc tuang judgment nai bam puni, Israelmei khang puni, nation baihmei khang puni, kamei rui sa nimei tuang lat hei Ravguangc rui kumna sa e, kumna powerful swmei tuang lat, mei kamuang khou pat kamei tuang lat hei Ravguangc the twna Israelmei nunc ruina kumna consider sw tuang the. Ravguangc ta how mak sini Ravguangc rui kumna sa e twna pat rap themei hei Ravguangc the twna kumna consider sw rap tuang the. Heikumhmei tuang karit naimei tuang lat hei Isaiah ruina katuang ministry taanc thau nimei khou tei first time kamei ta Isaiah tei prophet puni the de twna kahow thau nimei khou meic baihmei khou kat sini sa makmei khou karana khou sa rey the si. Woe to me, nation baihmei khou sa mak khou karana khou sa rey tuang the ha. The first time when he became the prophet. Kumna heikumhmei tuang ram katuang intensity tei kamei thay twmei zaeng khou ruina, ai thu nuh makmei di the, judgment arana phungc guang makmei di the twmei hei kumna karana kau patmei tuang the. Kummei cho ti kabangc thu pa keymei ganv khou Ravguangc ruina kakhang katuang paap guay tei swn thanlouna kana diulou dat kamei tuang pary tini kumna how the. Coal ni, meic thin haengmei kamuang khou lou twna, kamuang tei raw makna kata swn than ta kamei tuang pary how the. Mei tei kumna zaengna na khat zauc dat di khou, hei hei the, bansiam nunc rui howmei hei, banchara nunc rui howmei ganv khou, holy, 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 third degree tuang ram praise ram sw swna bammei. Maansei rui how datmei ganv khou tabui sw bo, maansei thu paap nai twmei thu, woe to me, ai hei nuh makmei di the, latzan keylou nimei di the, I am undone, disintegrate swmei maansei sw nimei di the twmei karana kumna samei tuang the, bansiam rui sa tuang the. Kumlana Ravguangc tuang holiness hei observe sw damei tabui khou observe sw da bo tei katuang dwelling swmei tuang place khou, kala thu Mount Sinai khou tabui bui sw bam tuang e ti kataw tabernacle sanctuary kasiamh the. Kasiamhlouna Ravguangc ta ti hei mei khou tei nang tuang presence hei kei bam khang the twloumei ganv khou katuang presence hei visible sa khou ni kumna tangible swmei tuang presence hei kandih khou keyna lungc the. Mei lungcmei khou tabui sw, tabui khou lungc bo tiki tabernacle of Moses ta ra bam tei ni, ravkhaengna ramhna tu bammei tuang guay tei kumna key tuang the. Mei khou tei katuang holiness hei tabui khou nai bo tiki Holy of the Holies, Ark of the Covenant ta bam bam khou nai the. Mei hei the tabernacle twna kaw bammei hei, mei khou hei asei kaphiatnamei hei khatna de. Hei hei kaw the rui zauc keymei tuang. Sa ra khou, khou ruina maansei kumna tat gutmei tuang the, kumna sei aniu zauc nimei tuang Holy of the Holies, Ravguangc tuang exact presence, holiness presence nai ta bammei khou hei how the. Ark of the Covenant ta nai puni khou hei, Holy of the Holiest twmei bam the. Mi bam khou the Ravguangc bam bammei hei. Kummei mi bam khou hei thow ruina gut nina kumh nina twmei tei taw kumna zaengna zauc puni. Hei hei kaw the rui zauc keymei tuang. Hei hei, hei the. Kumna mi bam hei the, Ravguangc ruina bam e ta bammei bam khou. Hei hei maansei ta gut pan the. Mi khou hei tabui sw bo tiki Ravguangc ruina keyna lungcloumei hei, keyna bam bammei hei, maansei baihmei khat sini access gut nuh mak khe. Once a year gut gutna gut nuh e. Mei gutmei kiu thow rui sw nina tiki high priest na gut khang the. Maansei kaguayna tuang paap tei kuaklou khang twna kamei gutmei tuang e, kamei gutmei kiu sini, kamei katuang paap kaguay khang tei kamei khiu than lana sacrifice lou rangna ritual hei chapchanana thuina tat gut tang khou ruina kamei hei gut nuhmei tuang e. Kumna kamei mi tei taanc tanglou makmei tuang nai bam khwan ni tei thu, kamei hei thei puni tu e. Kalam thu Ravguangc tuang holiness naimei zaeng khou ruina, holiness, Ravguangc tuang holiness hei paap kakiakna sini tolerate sw mak tuang the, zero tolerance the. Kum twmei zaeng khou ruina, amuh bam pu sini paap naina gut ri tei thu kamei hei thei puni e twna sa the. Kumna, Bible khou thu market ki tradition khat nai, belt and robe twmei tuang tradition, Jewsmei nunc rui kumna follow swloumei, mei tabui sw bo tiki, Jewsmei tuang priest ruina katuang puan khou tei belt loulouna thaenglou gay puni tu e. Thaeng padikna loumei tei, kamei mei tei tagut pan the kumna belt thaengloumei tei kumna kaphay hei khou ani kaphay tiang khou ani riang suilou e tu e. Mei riang suilouna kamei tagut kan rap twmei ganv kamei kathow swna kumna kalung bam san hei belt hei khing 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 khingna kumna chu bam puni tu e. Chi thu kamei hei belt hei khing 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 twmei tuang hei chu taanv kan the tu ti thu, thei lang khwang the twmei tuang khat the tu e. Kumna thei pan, thei tina di the twmei tuang makum the kum tina, theihmei pumc ta gula dat nuh ti makmei thu, meipu ti the mei tuang priest ti thak pat dat khang twna riang kaphay khou suilou tuang the tu e. Kum twna hei Bible khou thu exact thaumei khe ki Jews mei tuang tradition khou kumna nai bammei tu e, katuang Ravguangc tuang holiness tuang presence gutmei hei tuang phauh hei nai e twmei tuang hei kumna nai na the. Mei hei aniu visible swmei mik ruina nukuan ruina chuloumei howloumei nganv hei the. Kumna khat ruina kathumhmei khou, maansei ruina Ravguangc tuang holiness ta hei interact swmei ganv khou tabui tabui tuang nai bo twmei hei kumna zauc dat di khou, kathumhmei tuang point the. Mei khou hei Nadab and Abihu twna kawmei gaanv chabuan nei hei Aaron nac nei the. Mei nei tuang pary tragic swmei tuang pary khat thay kan the. Hei Leviticus 10:1 le 2 khou tei, 10 tei kumna pa kei the, kumna ariu pan the, kumna kai the guangna palou du pu. Mei khou tabui sw bo tiki, mei tuang Nadab le Abihu kanei kawmei tuang priest nei ruina, Ravguangc ruina authorize lou makmei tuang, Ravguangc rui nuhlou makmei tuang mei sin lana incense tow the tu e. Kumna kading khou kumna towlou rapmei tuang ding tei, mei tuang Ark of the Covenant, Ravguangc tuang presence bam khou ruina mei rui patna kaneina tei rav mut sut tu kan the tu e, mei ruina consume sw kan the tu e. Mei hei aniu zaucloumei ganv khou, sthay makna ni sw bam nuh tuang twna khwang ding e da, tw bam nuh e tiki Bible khou hylouna chak guangmei ganv khou, Aaron ruina puanc keyloumei nac nei priest khang the twna consecrate swloumei tuang nac nei ti hei alau khou ruina train sw thau bam nuh the tu e. Kapu ruina sw bammei, mei Aaron tuang kai, kakai tuang lineage tei hei thu, baihmei khat sin taanv dat mak khang the. Nang tow key puni, nang tuang puanc keymei tuang kikta kaguay hei thu, amuh khang thi de twna langloumei kai the. Kum twna puanc keymei nac nunc kaguay hei amuh tuang system kaguay hei taanv nimei thou guay hei kumna train sw thaumei tuang the twna sa the. Kumna ta Nadab le Abihu twna kanei nei hei consecrate sw tang rap twna asan mak khou di twmei tuang pary pat kamei hei, taw thu taanv thau nuh the chau twlou rap, pastor installation swlou rap twmei ganv khou disqualify sw rap twmei zat kummei ni, taanv thau nuh the twna taanv chada thau rap asan mak khou de tu e. Kumna kanei ruina sw bammei tuang taanv hei Ravguangc ruina accept swlou tu makna, mei tuang mei ruina patna kanei ta rav kanmei tuang e twna sa e. Mei mei kiu tabui swna tabui hei di sacred sw bam tuang mei ganv khou, hei, burnt offering twna kawmei tuang kabam khat nai puni. Si hei bam hei ni, hei bam khou hei maansei ruina mei sw thau mak tuang, mei tuang temple, mei tuang tabernacle inaugurate swmei ganv khou, mei tuang tabernacle hei luai the, taw thu khou di kho twmei ganv khou maansei tuang mei ruina tow thaulou mak gena, Ravguangc tuang mei pat lana mei tuang offering tuang burnt offering sw bam Ravguangc rui tuang mei rui keyna towlou tuang na kumna tow bam tuang the. Mei tei, mei tuang mei tei submit mak khang the de, the perpetual burning sw khang nai tan tana kagut tan tana bam kanu khang twna priest nunc ta thow dilou tuang the. Mei kumna lou ni nai hei kum sw ni detail dilou tuang the. Kumna mei tuang mei khou ruina laa lana kalung thu incense hei burn sw nimei hei, hei bam khou burn sw nimei mei tuang mei khou ruina lou gut khang e. Baih khou ruina laguang nuh mak ge de, baih khou rui laguangmei mei nunc thu phuammei mei e. Kumna ai ruina da saloumei khou nangniw piu ni di de na Ravguangc na dinclou tuang e na tiki, Aaron nac nei hei Nadab kanei hei mei tei thow sw mak khe. Kum tina mei tuang unauthorized, unholy fire sinsw timei zaeng khou kanei ta ti hei ravlou kanmei tuang e twmei tuang the, mei tuang pary chu the. Hei hei aniu mik rui howmei, aniu Bible kumna directly pa towmei the. Kaneimei khou ruina tabui sw bo, Uzzah and the Ark of the Covenant twna sa the. Mei hei 2 Samuel 6 khou hei Bible tuang kha passage khou how pan the. Mei tabui sw bo ki, mei khou ni Ark of the Covenant kala sa bammei, Ark of the Covenant khou Ravguangc bammei, nthanmei bammei tw bammei tuang ark ti hei, mei tuang khuk ti hei Philistinemei nunc ruina rih swna bam khou ruina phungc ta ka the. Kanak bammei ganv khou taw thu mei tuang khat tei mei tuang khuk ruina tabui thu bam bo twna kumna kaniw chak bammei ganv khou mei tuang khuk phungclouloumei bam khou hei Ravguangc tuang presence nai timei thu, pagan tuang nation, rav ta thay makmei nunc khang thu mei hei mpeyna tragedy phungc bam the. Now swnuhmei guang the, sw pat the, Kumna gay makmei tuang ryanramei guay guangmei tei Philistinmei tuang nation khou tei lou ni mak khe, Philistinmei guay hei. Kummei thu asmei thu kaniw tuang Israelmei tuang Ravguangc di the, kumna mei aniu khat sini control sw ngam mak khe, kaniw khang tiilou dat di kho twna Philistinmei guay rui na diu gang tuang. Diu gangmei ha, Israelmei tuang kandih khou thu diu gang tang the. Mei diu gangmei hei, kaila dat di kho twna David rui na, after many years, David rui na diu kei dat the, kamei nunc ta ti hei diu kei dana, mei kaphungc gang ra kho twna, mei tuang bam the khou rui na, Jerusalem phungc tang khang phungc gang datmei khou tabui thiak phungc gang bo tiki, guay gari khou lou ti bi za the si. Hei Ark of the Covenant hei mei phungc gang dat khang the. Jerusalem khou worship swmei tuang temple khou lou khang thena hei phungc gang khang. Phungc dat tuang the, mei hei guay gari khou kumna phungc gang dat bi za thena. Guay gari khou tun gang ra twmei thu, Uza twna kawmeipu hei kathei lei tat bam tuang the. Kamei hei ni Levite tu de tu e. Kathei lei tat bammei khou mei tuang guay gari tat tat guay gari thu kumna kanuk pai kanuk guna tatmei thu mei tuang Ark of the Covenant hei dakai khang sw ti si. Kum twna asmei thu dakai pung di the twna kamei hei patna dakai mak na patna kham ra twmei ganv khou kading khou Ravguangc rui na kaina kamei ta thi hei kumna swluai kan the. Mei hei aniu rui zaucloumei ganv khou thu, Ark of the Covenant hei Ravguangc bammei bam the, kumna kandih khou dakaimei hei gay mak khe twna ai thu good intention khou ai thu kanlou tuang tiki tabui swna ata swluai bam tuang, lat bam kani tabui swna Uza ta thi hei swluai bam tuang, protect sw tuang tiki twna sa bam nuh e. Why did God strike him dead? Tabui swna kamei ta swluai tuang twna sa bammei sa nuh e ki, Ravguangc tuang justice, Ravguangc tuang holiness hei compromise sw mak ge twmei tuang khat how the. Kumna mei phungc nimei hei tabui cho, guay gari khou phungc khang mak khe. Mei hei tabui khou rui na tragedy hei tabui khou rui pat tuang tw tiki, Levitemei nunc, priest nunc, guangc nunc hei Bible study sw ti mak khe na. Hei than thiaklou tuang the. Levitemei pang khou sini kaikhwang akhat hei Kohathite na kawmei maansei nunc na rui na mei tuang Ark of the Covenant hei phungc khang de tu e. Mei baihbaihmei phungc nuh khe, mei phungc nimei khou guay gari khou tun khang mak khe. Mei tuang Kohathite na kawmei gaanv nunc rui na kaniw bou khou tiilouna puan ta khang e tui na. Heikumna mei kum puan ta nimei tuang thiak guay hei kaniw thay mak khe na si, muh ngam the na. Bible khou consult sw ti mak khe na. Kumna guay gari khou tun gang rapmei ganv khou hei guay gari pun kei rap, Uza twna kawmeipu patna sin rap twmei ganv khou mei thei the. Ravguangc tuang parameter, Ravguangc tuang standard khou swna thu ai nangniw khang than thiak thiakna kahu nunc ta dinclou kamei tuang di the. Nangniw ryanpa ti mak na the. Uza, nang thu nang baanv tei thanmei baanv the twna kakhan nu cho? Nang baanv phuammei baanv rui na Ravguangc tuang presence ta patna kham ngam e twna khan bammei hei, nang hei Ravguangc ram than ta nang ningtow mak khe, nang thay mak khe. Uza twna kawmeipu hei Levitemei de. Kamei hei minister de twna sa nuh the, aniu tuang luan khou sai tu tho. Heikumhmeipu nang rui na Ravguangc atuang commandments kaguay ai rui than thiak thiakna dinclou kamei guay tei khat sini thow sw makna pat kahi bammei tho. Nang tuang judgment, nang khang phangna bammei theihmei tuang hei nang khang phang biumei di de twmei tuang the. Kumna mei hei aniu Ravguangc si twna, Ravguangc ni lungpuam tanlangna kalungning gayna taanc bammei ta sini thay makna tu bam nuh e aniu. Ravguangc tuang commandments, Ravguangc tuang history, kumna Ravguangc rui tabui khang talou tuang chomei thaymei thu pa kan tap twna mei tuang Uza tuang pari pa kan the, kum pa rap pan the. New Testament tuang thought, New Testament tuang thinking, grace ta pa gulou the, kum rap pan the. Gay khang sw bam ti hei, heikumhmei ram gay khou kum makna thow nai de ni swni ta bam pan the na. Tiki no, Ravguangc tuang standard can never be lowered. Ravguangc tuang holiness hei khatna sini distort sw nuh ta mak khe. Heikumhmei zaeng khou rui na Ravguangc tuang thanmei hei heikumhmei tuang thiak khou, tragedy khou display sw kan e, tragedy e twna aniu pa bam e tiki thu hei Ravguangc tuang thanmei, Ravguangc tuang moral standard hei phauh nai e twmei aniu kumna pa tow the. Mei tuang thanna, thanna ta bammei tuang hei di chakhwang swna revere sw lana, pingna, champouna, zauna bammei tuang chakhwang swna bammei guay hei, taw thu tabui sw tha, Jisu Khrista khou guang the, tu the. Tabui khou guang bo tiki in his incarnation khou guang the tu e. John chapter 1:14 khou tei, John chapter 1 tei pa kei the kumna nai pan the. Kala tabernacle khou, Ark of Covenant khou, Ravguangc tuang thanmei nai e twna, tent hingthau dat, kani tat tatmei ganv khou lakei dat, kumna Ravguangc rui kalung the kumna tat dat twna lakei dat, ku dat ta bammei tuang tent, hei tuang portable tuang temple hei ataw thu Jisu Khrista kahak kapumc khou lungc guang the tuang the. And the Word became flesh and dwelled among us tw the tu e. Mei tuang dwell twmei hei hia, kala tabernacle ta hing keylou dat, na lat thau dat, hing key dat ta bammei tuang, heikumhmei tuang lat bam tei the tu e. Mei tuang latkaeng tei phungc guang khang twna John ruina tabernacle tuang picture, Holy of the Holiest tei ataw thu Jisu Khrista khou nai the, lungc guang the twmei tuang latkaeng tei sinswna hi tuang the tu e, mei tuang latkaeng the, original tuang khou zauhmei ganv khou. Kumlana Colossians 2:9 khou zauc damei ganv khou, For in Christ all the fullness of deity lives in bodily form twna sa the. Jisu Khrista khou hei Ravguangc tuang full twmei, Ravguangc tuang thui thik thingmei tuang, katuang holiness bam puni, nzianmei bam puni, kuakloumei bam puni, ningtingmei bam the, ramh kaguayna hei Jisu Khrista khou ataw thu lungc guang the twna sa the. Kala Ark of the Covenant ta kahi nuh mak bammei, mei pang pang tow nuh makna bammei, hei kaguay ti hei maansei zaeng khang ruina, maansei tuang paap ta kuaklou khang zaeng khang ruina, Jisu Khrista pumc khou taw thu guang the. Maansei le maansei interact sw nuh the, tu zang cham nuh the, kap cham nuh the, twna Jisu Khrista incarnate swna bodily form khou guang tuang the, twmei tuang the. Aniu Jisu Khrista ta zaucloumei ganv khou, He's just a good teacher tw bam nuh e. Tiki katuang holiness, katuang fullness of God tei phungna guang tuang e twmei aniu thayna revere swna aniu tuang kaipouc e twna huayney khang ge nai e twmei tuang the. Even the demon recognize it. Maansei thay mak khou rui sina demon sa thay rei the, Seitaan nunc thay rei the, tabui thay bo tiki Mark 1:24 khou tei Seitaan nunc ruina sa the, What do you want with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God, twna sa the. Thanmei, thanmei, thanmei twna baanchara nunc ruina swan bam kamei tuang fullness of God tei taw thu nang swna, Ravguangc Nac Mpouh swna nang khou guang tuang the twna thay twmei Seitaan nunc ruina recognize twmei zaeng khou ruina Seitaan nunc rui Jisu ram than hei rey khou holy, holy, holy twna sw bammei tei taw phungna guang the twmei kaniw tuang pingmei, kaniw tuang terror tei kaniw sa dauh patmei tuang the. Seitaan rui recognize sw the. Mi na ramh mak nga maansei rui ni kumna sa the. Peter ruina kha nim bammei ganv khou, Ravguangc tuang angakmei tuang taanv kha mei zat thu phay kei tiu, kum swna kha nai puni twna thei tuang miracle tei kha gay dau phangmei ganv khou tei Peter rui tabui sa kan bo tiki, akhou ruina duna tapat kan tho twna sa the. Depart from me, akhou rui tapatlou kan o twna sa e. Tabui sw tina tiki, For I am a sinful man twna sa tuang. Peter hei Old Testament tuang pary hei kumna background hei naina bam e. Jisu Khrista, nang hei Ravguangc di the twmei thay the, mei tuang Ravguangc khou tabui nai bo tiki holiness nai the. Tabernacle khou maansei ta katuang holiness na maansei dingchaeng ngam makmei tuang. Ark of Covenant khou maansei tuang phuammei, maansei tuang presence khou phungc guangmei ganv khou maansei thei rap ra bammei pu tei taw thu ahu khou guang ding bam the. Kum thena, ai thu nang hu khou ding bam khou mbiu mak khe, akhou ruina tapatlou kan o, ai thu paapmei e twmei tuang the. Peter tuang confession khou tei. Kummei zaeng khou nang thanmeipu zaeng khou ruina ai phuammei e, kumna daeng khou rui tapatlou kan o twmei tuang the. Jisu Khrista rui kum bam sini zauzian paan rui kawlou katamei tuang pary tei chu e. Heikumhmei hei Jisu Khrista khou lungc guang the twmei aniu Jisu Khrista khou thay, Jisu Khrista tuang panty khou rui thay the. Kum thena taw thu aniu tuang panty hei kum ni tha conclusion khou kumna zauc ra khou, the standard by which we will be judged ultimately is not lowered. Ravguangc tuang holiness is still the same. Rey khou tingpuk kandih damh mak khou nai bammei tuang holiness is still the same. Taw thu Jisu Khrista kailou tang thena tina china tweak swlou ra khou, maansei guang gaymei khang siam chuilou ra khou, paap tuang luan hei pang sa da nang khe, maansei hei kumna guang palak khe, Seitaan nunc rui sin duang ta ngam discourage sw pung the tw mak khe Ravguangc tuang hei. Hei tuang standard khou tei, atuang standard khou, atuang glory khou nangniw ku tang ni ne twmei tuang nai tan tan the. Mei tei ku tang ngam makpui zaeng khou ruina, Jisu Khrista ruina hei tuang holiness tei phungc kei lana aniu khang tiilou tuang the. Mei tuang holiness and righteousness tei phungc lana kazanc paan khou guangmei ganv khou aniu Ravguangc hu khou qualify sw e twmei tuang the. Kumpui zaeng khou ruina, aniu sei thaylou nimei, aniu tuang tiipatmei, aniu tuang worship, aniu tuang Christianmei tuang conduct kaguay hei khat sini lower sw kei nuh mak khe, khat sini kei nuh mak khe. Ravguangc ruina salouna bammei tuang, Ravguangc rui kahawmei kiu tat ngam khang twmei tuang aniu tuang tamhmei the. Worship team ruina paeng thu padingna rav kalumlou ra puni. Khou tei patna kaphian bam tu hamh mak khe. Worship team rui khou pading lana, thow puni, thow puni, padingna sa nimei kaguay hei, rey khou amuh ruina, muhzwng nunc ruina ta nimei tuang taanv tei ataw thu New Testament believers thu aniu khou tiilou tuang the. Isaiah rui sa nimei tuang lat tei aniu sa bam tuang the. Muhzwng rui kum timei zaeng khou ruina, Ravguangc tuang thanmei, Ravguangc tuang ambassador swna lat sa nimei, lu swan nimei, ta nimei naipui zaeng khou ruina, aniu tuang lungning hei, aniu tuang attitude hei tii nthan dat khang, tiina solemn ti sw dat khang, kaikhunc khou rui ryanramei distraction tabui tabui bui office nai bam nuhmei kaguay tei ganv kai lana, muhzwng akhat swna lat sa puni, lu swan puni twmei tuang lungning tei consecrate swlou khang twna rav pat kalum bam tuang the. Heikumhmei tuang ramthan tei the aniu meic guayna chakhwang swna bam khang e. Neih khat khat suai nang twna ni thu thay mak khe tiki, offering kummei tiimei ganv khou hei, syan kakmei kummei tina, demonetize lou kummei tuang syan kummei, coins kummei paruatna sinsw nuh makmei puat tina, mi hei tabui thu rui guang tuang cho tiki Ravguangc hei adih thanmei Ravguangc cho, adih chakhwang sw nimei, adih ping bam nimei tuang Ravguangc cho twmei thay mak khou rui pat tuang e na mi ha. Aniu tuang pocket, aniu maansei phuammei baanc rui sini, lwmlou makmeipu, dukan dungmeipu sini laalak nimei tuang syan tei phungc guang lana, ravkai khang guang tii ni the tw bammei lungning hei thu, Ravguangc tuang holiness hei nang khat sini thay mak ge. Probably, ning simeina ninglou khou nang ha, nang ringh bam sin nai la mak ni sin, ning pat nimei tuang lat bam nai bam the. Conference kummei dai dadaihmei tuang meeting khou offering kakhamei ganv khou, tu ganv rui piumei tuang contraceptive sini phailou gay tuina, meic kumhmei tuang kheiliak swna bammei hei, nang ai Jisu Khrista zauzian paan khou, zauzian church tuang age khou lungcloumei khwan ni ti thu, nang offering phay kai rap, syan kakmei tuang tii kai rap twmei ganv khou, nang thei bam nuh the. Ai thei bam nuh the. Because we are dealing with the holiness of God. Ravguangc kai khou sei guangna bammei hei, chiuna guangna, maansei ta ariu ni kua, arup rian de how makmei tingsaeng tei kua twna casually swna treat sw bammei tei thu, Ravguangc tuang thanmei, Ravguangc tuang gun ga tei aniu thay ti mak de, aniu khou lou ti mak de ge, Jisu Khrista tiki aniu how chui chang ti mak de twmei tu kumna chak pat the. Kumna meic kum kumhmei hei ni aniu thay makna ni sw bam nuh e, maanna ni sw bam nuh e cho tiki, khat sini mei zat hei sw dam mak khang twna kum karian tuang the. Kumna Ravguangc tuang standard khou judge sw puni de. Nang ai swna bammei kaguay hei, neih khat pi nungc kiu thu, lwmlou makna nang sw bam tuang khwan ni tei thu, syan kakmei, usit makna Ravguangc ta thau sa makna nang syan kakmei tiilou kummei tuang latzan tei meic kuam twna khang nai punimei ta kalang khat kumna nai bam pan the. Every sin that you have done, every word that you have spoken against God, mei tuang latzan tei nai pan the. Lwmlou makna nang thei kamei tuang latzan ni nai pan the ki, taloumei tuang taanv thei kaguay tei nang tii pan hei tu e. Kummei zaeng khou rui na mei hei aniu ravkai kuguangmei kathuic khou, asei luan tingkum ta kaimei kathuic khou nang ai mei hei Ravguangc tuang thanmei thay lana, chakhwang champouh swna ping lana, aniu tuang dealings kaguay hei sw ni e twmei tuang conclusion nai the. Khamhmei ganv khou application. Let us constantly inform our mind about the holiness of God. Mei holiness of God le kaniw kumhmei tuang topic hei thu, meic ta tii neihlalouna, tii nuilouna, tiina entertain swlou, meic ta tiina lungczu zulouna, meic khang gayna kasiam taru ruloumei tuang zat thu mak khe tiki thu, this is the foundation. Mei the aniu khou rui na panty khou foundational swmei Ravguangc ta pingmei, chakhwang swmei, nzianmei ramh kaguayna pan nimei mei khou rui guang tuang the. Kalam thu, kala sang kumna mei tuang holiness of God tuang character rui na ramh kaguayna katuang character guay kha permeate sw e, lim dut dulou bam e twmei kumna aniu khou ni hei nai nimei tuang the. Kumna change, aniu lwmloumei tuang panty khou kalaihmei guangmei, kaluan thaumei guangmei twmei khou aniu neihlamei ganv khou guang thu mak khe. Ngai chuimei ganv khou rui guang thu mak khe. Mei ta just for a moment de ngai talou rap, next day nang muh dat kani de. Tabui khou rui na kalaihmei, tabui khou rui rih ngammei, tabui khou rui na progress, transformation guang khang cho tiki, it starts in our mind the. Ephesians 4:24 khou tei aniu kumna how the. Pastor rui ni gayna kumna salou kan the. 4:24 tei kum zauc khou ni. Ephesians 4:24 ta, to put off your old self, which belongs to your former manner of life, and is corrupt through deceitful desire. Mei hei pastor ruina last sermon tei sa chuyna salou kan the. 23, 24 khou tei kum pa kei, and to be renewed in the spirit of your mind, twna sa e. Paul ruina Christianmei tuang progress, transformation luan khou dinhmei ganv khou, it always starts in our mind, mind khou ni sa the. Aniu put on the new self, put off the old self twna bammei guay hei neihlamei ganv khou ruina aniu sw pat ngam khou mak khe ki, aniu tuang mind tei address swmei ganv khou, aniu tuang lungning khou thaylou kanmei, chulou kanmei ganv khou ruina mei tuang kheiliak guay hei taanc pat ngam puni twna sa the. Ephesians 4:23 khou tei, kumna mind twmei tuang tei kumna nai bam khou tu the. So, aniu every time we start to think about changing our lives, ai mei tuang tingkum khou thu, mei khou kalaihmei khat thu ai swlou ni ding e twna kakhan patmei ganv khou, don't expect sa khou ni, neihla zaeng gaymei ruina ata tii kalailou pung e twmei thu expect sw na khe. It always starts aniu tuang kakhanhmei khou ruina, faculty of thinking khou ni guang tuang the. Kumna mei tei Ravguangc tuang holiness hei, Ravguangc tuang lam hei aniu mind khou tichu tan danlou khou, Romans khou ni kumna sa, renew your mind twmei tei ni manai bam tuang the. Number 2 khou hei, kumna tu kei mak khou hei, ramh khat excuse kha aniu khou dai hakmei kha nai du. Tabui cho tiki, as maansei nana timei thu twmei kummei, as nobody is perfect ni. Maansei timei thu aniu thu thuy ngam mak ne twmei tuang nai. Yes, mei tuang lat bam hei chumh e. Meic rammei suai bammei ta how lana, meic rammei pun bammei ta how lana aniu rui thuy ti mak na e twna graciously aniu ruina zay thau lak khang sa bammei thu gay hakmei tuang lat bam the tiki, ai suai keymei ganv khou, akhou simei howmei ganv khou maansei nana timei thu nobody is perfect tu kan the thu, nang khang growth guang khang, akhang growth guang khang kung the. Mei tabui khou guang tuang tiki lou Ravguangc tuang holiness khou bam de man guang tuang the tiki excuse the, compromise swmei the. Mei hei one of the tools that Satan ruina piu ra ramei tuang the. Meic ruina lat sa suaimeiloumei, meic rui taanc suai lailoumei tei kumhmei tei aniu thay guang bam khou, maansei timei thu upai mak de da, bam nimei za ti di ta tu keymei tei, Satan ruina don't grow, excuse kasiamhlou tuang the na. Aniu lwmloumei khat rui ti thu aniu rana ta thu mei sa nuh mak khe, aniu rana thu mei tuang thinking hei lou nuh mak khe, o mei ai suai tiki ni kummei ti thu, tabui tuang thiak khou ai ku dat nina twna strive sw khang, phu pat khang twna kasiamh nina the, twna scripture ruina dinc the. Kasini casually treat sw nuh mak khe tu e. Kumna kaneimei khou, let us strive to be holy in all of our conducts twna sa the. Tatmei ruaimei kaguay khou, thanna ta nuh khang, thuina ta nuh khang aniu meic guayna karam khou twmei tuang the. Scripture reader ruina pa chuyna palou kummei tei nai the. New Testament khou, nang lwmloumei khat thena you are okay, nang ataw thu nuh the, nang ataw thu taanc dat mak sina nuh the, nang thu karam dat mak sina nuh the twna khat sin dinc mak khe. New Testament khou dinhmei kha Ravguangc tuang kheiliak tei nang luina sw nina thi de, be holy because I am holy. Ai than pi zaeng khou ruina nangniw hei ni thanmei maansei the, kumna nangniw taanmei kaguay khou thanna ta nina thi de twmei tuang ha kumna dinc dat, dinc dat, dinc datna bammei tuang the. Kumna sa aniu guangloumei kaguay khou Ravguangc tuang pumtan naimei sw diu tho. Mi tuang tingkum tuang theme hei growing, walking together in the holiness of God the. Kummei zaeng khou aniu Sunday tuang worship guang puni, offering tii bam puni, tabui tabui sw bam puni, Ravguangc tuang thanmei tuang foundation khou ti dingmei tuang tingkummei thu aniu thanmei tuang luan khou tat chuyna ta kei di khou twna karian nimei tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc suaihiam naimei sw diu tho. Thuanc ku the. Thuanc ku e, aniu tuang pastor rui aniu tuang lulung guaymei tuang nthanmei lulung khou lungcthau khang, sai reymei tuang Sunday khou guayna lungckai khang tii ningtowlou datmei, tii kalualou datmei khang ta thuanc ku e. Kamei pou khou ni Ravguangc rui suaihiam daina tiiloumei sw pu diu. Rey khou, kailuangc aniu, kailuangc khou Christian sw pat makmeipu ta, Christian sw pat khang, convert sw khang sa twna, Christian sw khang ho siu de e, ki katuang rules ta follow sw khang kung a de kum zaeng rui sw ngam mak ge tu e. Hei ta aniu, Christian tuang panty hei kung si e. Kung si na de, kung hak de, aniu lulung a. Maansei zanc pum zay pum sw tim zaeng khou rui kung hak de. Kum zaeng khou rui, tawa aniu tuang pastor rui aniu ta katiu la kamei, sa la kamei ta, nthanmei panty khou, lulung khou aniu kata luina lungc ngam khang, huayneymei le kaziapna, camp khou kho twna ta ma salou kalui thang tuang the. Kum tei hei, mathang khou ta kai da kho. Maniat tak tu ganv. Aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang pastor, Pou T. Juda Panmei kamei rui kalulou pu ti tho. Thuanc ku the, aniu khang pary gaymei, aniu tuang pastor khou rui na kingtow e. Tei sekum tuang theme, Walking Together in Holiness. Ravguangc tuang nthanmei khatni katuang kamei swmei guay tu thanna lungc nina e twmei tuang theme khou, aniu karak rak hei mi tuang topic khou ni ra bam puni the. Racrou kamei khatni chuloumei guay mpeyna suaihiam latow the twmei lat lwm gaymei tuang the. Kala ta Bible scripture palou kamei aniu kaina swmei Gaitat Lungcguanmei, sei scripture pa swna palou e. Kamei nthuan hapta khatni thei Bible school tang ta dat puni the. Kamei rui na Bible school khou bam lana katuang taanv duan gayna ta kei bam e, semester khat luai kan the. Christmas khatni New Year khang mi tuang bam khou guanglou tuang the. Kamei kabam duh mak ge, Haryana khou de. Tuang chaengka khou ni gayna ta datmei sw diu tho twna phuamling pei thangc rui, youth department khou ni salou bam pung e, phuamling pei thangc rui ni neihla the, tuang ku the, mei salou nimei tuang the. Tau thu mani tak tu ganv hei, theikum 2024 kum tei October, November, December bu thumh hei laa kan mak khe. Aniu khang program gayna kum mathangc mathangc ta kei bi ganv khou, first Sunday sw nak mak, second khou sw dat pat pa gugutmei nai zaeng khana, kan tingsaengna lau kum mak khe. Sei tingkum kathan bammei lungc khou, aniu ravcham dat khang kadaw gaymei na tawmei khana thuanc ku the. Kumlana sei phuamling tuang staff guay rui na mei tuang mani tak tu tuang taanv duan hei sinkhalou khang kaniw ta request sw pi tuang the. Kaniw mata khat ta guanglou pu tho. Aniu kaganv ni laa saeng khar mak ge. Phuamling tuang staff guay tei ganv padeih guanglou pu tho. Aniu tingkum pum baptism tuang program hei chamreng e. Kumna meic gaymei khwan sini ganv padeih panguh, mak ge thei minimum ganv thumh hei aniu baptize swlou the. Delhi khou baptize swmei guay rui na aram thangc pat lana, mani tik tu tumei ganv hei kaganv laatow mak bam nuh e. Ganv sini khou ni lwmloumei guay bammei bam khou, mani tik tu laatow cham khang gaymei laatowmei khatni thuanc ku bam khou, aniu tu tan tangna bammei lwmloumei guay rui ni sekum tingkum kathan kahowmei khou ni gayna mi tuang Ravguangc ta ariumei khou, aniu lungning khou, katu kachumei khou, kamei le akhatna bammei tuang taanv duan hei taanv dat khang kadaw gaymei tawmei khatni thuanc ku the. Kaganv hei laa saeng lak e. Mani tak tu tuang Holy Communion ta ni ni sa the. Mi tuang kalam aniu thayna tana bammei tei dinc kaluailou dat khang the. Kum kanei thei aniu taanv khamei guay rui zat pat lana, kalum cham lana, luai dat khang sw puni the. Mani tak tu Holy Communion twmei hei Kaipouc Jisu rui na kata ninmei nai zingbangc tei, katuang sibok guay khou, disciples guay khou dincloumei tei, mi hei nangniw taanc mak mu de twna kadiloumei tei sei lwmloumei aniu rui na neihlana, niamh keyna, nzianmei kazauhna mi hei taanv khang aniu kadaw lou tow datmei tuang the. Reymei khou ningtowmei, aniu rui lwmmei hei Jisu Khrista tuang panty, kataanv khatni theicloumei khou tei e twmei mi thouc hei rui aniu ta tii ningtowlou tuang e. Jisu rui sa the, ata ningtow khang mi hei taanv o. Mi hei thu aram church khou bu khat khou talent guat guat khang, talent guay guay khang taanv khang the, aniu taanv bam tuang mak ge. Ngammei kam, ngammei ta thu taanv katup tho. Ata ningtowmei swna mi hei taanv tho. Kaipouc Khrista tuang panty, kamei rui theicloumei, kamei rui na taloumei thow guay tei ningtowmei swna taanv tho. Mi hei taanv bammei ta thu, kakum aniu lei lui ni puni, simei ta aniu taanv ni mak puni, thiammei rui na aniu khou tanchanmei zu guang sini khou ta aniu boulou mak puni. Mi ta ningtowmei swna sei, mi tuang taanv duan daihmei hei aniu taanv dat khang the. Kaneimei khou maniatmei, aniu tuang Khristian panty hei tingkum singnei dahu thangc rui lungclou kanmei Jisu Khrista khou lwmmei na hamh e. Theihmei khou rui ringcthau dana, ringc bammei Khrista kakhou maniatmei panty, Khrista khou kariumei guay tei chana swna kariulou the. Heikumna aniu Khrista le khatni lwmmei chana guay le akhatna swna maniatmei tei mi thouc hei rui tiningtowloumei tuang e. Jisu Khrista rui sa the, mi hei apumh the, mi hei azei the. Maniatmei, Kaipouc Jisu tuang kapumh karak tu thu aniu khuat pana tu nuh mak khe. Ki mi tuang darkha dui rui, mi tuang tian rui na, maansei rui na kasiamhloumei tuang puatchei bam khwan sini, mi hei khudam thi de. Mi hei ningtowmei swna, nang rui zang bi ganv khou, nang rui tu bi ganv khou, maniatmei twmei hei closeness, kariuna bammei, Khrista khou lwmloumei twna bam kandiu, gaanv bam kandiu, kage naimei khou tei nangniw taanv tho. Chana khatna swmei, swrey khatna swmei tuang lungning khou, nzianmei khou, Khrista khou bammei khou tei taanv tho, maniatmei tuang taanv tei ningtowmei swna mi hei taanv tho twna Kaipu Khrista rui sa aniu taanv khang the, taanv bam tuang the. Kathumhmei khou, hei guay ta ta lana aniu rey reyna kai khou dungc bam nuh mak khe. Dinc ndauhmei, mi thouc hei taanvmei rui Jisu Khrista aniu khang theiclou the twmei dinc ndauhmei tuang e. Reymei Korinth 11 tuang 26 khou kumna hy the. Mi kiu thu, nangniw mi tian hei tupui kathuic, khatni mi buangc hei zangpui kathuic, Poubauhmei theicloumei ta tei kamei guang mak san dinc ndauh bam tuang e. Aniu meic guayna pastor hamh mak khe, meic guayna preacher hamh mak khe. Delhi kadai khou tat lana meic kau rui aniu ta bammei thei aniu ta zauczihmei guay ruina kading khou gangna torture sw nuh de, kazaza sw nuh de. Ke aniu tuang kheiliak ruina, aniu tuang latsa latsuan ruina Christianmei e twmei dinc ndauh tho, lungcdauh tho. Tatloumei bam kathuic khou Jisu lwn tei luina, katuang kheiliak tei lungcdauhna lungc tho. Kamei guang dat zay puni di the. Mi tei khwanna bam tho twmei hei aniu tuang panty rui lungcdauhna bam tho twmei hei saloupui tuang the. Mi hei kanei reymei khou ningtowmei, kaneimei khou maniatmei, kathumhmei khou dinc ndauhmei tuang lungning ta naina, mei tuang thayloumei ta naina asei aniu taanv khang the. Gay the. Talou numei, tangc khalou numei guay, aniu tuang phuamling tuang staff guay tei ni tuang gu the, kaniw guang ding bammei lu khou, sei aniu mata khat magumlou khang. Aniu kailuang bye bye thangna, church bye bye na lungc guang e, kani lungmei san thu, mei tuang bam bai the. Delhi khou kariumei bam swna nai the. Mi tuang khaklangmei hei Khrista khou thu akhatna di the. Kani kalungc bam san thu aniu lungcna taanc ruaina swpui zaeng ruina, mei tuang kailuang local church baina lungc the. Ke Khrista rui ariu zaupan how puni khou thu, hei rammei, mei rammei na ni tarap mak khe. Khatna swna, neihlamei bam tingkauh kaidai aniu lungcham puni. Taw sa bammei kaba khou thu, aniu kani tuang lungmei zaeng ruina, aniu local church ruina thow kummei discipline khou bam bammei nai bam khwan e thei, mi tuang hei zan guang bam sini laalou ri tho, nang ping bam riu, zak bam riu, nang ta laa thau datmei ganv restoration ganv khou ruina, tu cham ni ganv ni laa dat khou twmei hei saloupui tuang the. Aniu mata khat pi gum kei khou. Aniu pi gum kaina, Kaipouc Jisu tuang ramzian tei mata khat makumh khou. Aniu khang tingkum gaymei tiilou da re. Aniu ramsuan azuh nai kan de, ki Kaipouc Jisu tuang zauzian thu aniu khou nai bammei zaeng ruina, kungmei azuh guay ta aniu kam kan gut ngamna, sei tingkum kathan hei aniu ariu tow dat tuang the. Kata zianmei khou ai tabui thiak khou lian ni cho? Kata zianmei kiu, aniu muangna rui, lu lat samei ruina nuh di tha. Kamei rui taanv o twmei ta ni ai taanvmei tuang thouc ding e twmei hei aniu makumh khou. Kummei tiki, aniu thayna thayna taloumei paap azuh nai kan e. Thay makna taloumei paap azuh nai kan e. Ning maloumei, samaan swan maloumei, tumaan zang maloumei azuh guay tei, Kaipouc le, kuaklou o. Nang tuang thanmei tuang, nang pum thanmei, nang thanmei Ravguangc tuang tei aniu represent swna swloumei tuang potsei aniu tunamei khou, aniu paap sui makmei khou ruina, adiang nuh makmei guangna aniu khou katuakmei nuh nai nuhmei azuhmei hei guay tei kuaklou pu o. Kummei tiki nang ta zianmei khou aniu kun gutna, thuk gutna lung ni twmei tuang lungning aniu khou lou khou, aniu ramsuan guay ni kuaklou, kuaklou khang kalum khou, sei ai tu lak khe, neih khat nungc kiu ai tu na ni twmei tuang lungning ni aniu khou nai, nai ri khou, aniu tuang kaganv tei postpone sw ri khou, ataw kaganv twmei kiu taw di the. Ramh mak ge thei, nang ai nian bam nuh e. Aniu Ravguangc khou kuakloumei nei khou, kakhou pumtan nei khou, He ngampri rimei ringhmei Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku pi tuang the. Nang rui kandihmei guay ta zian bi zaeng khou ruina, Nang na mpouh akhatnamei tei aniw khang tiiguanglou the. Aniw ryanra nimei phaan kamei ryanralou the. Zaklou the. Sumei khaenglou the. Neih thumhpui nungc aniw tuang paap guay tei khiu thanlouna, Calvary Cross kailoumei tuang zei tw rui aniw khiu thanlouna, aniw ta thuaklou the, gulou the, thuanc ku the. Kaipouc Jisu Khrista rui na bam chamdanv khang, kakhou lwmloumei guay ta laa khang guang dat puni twna salou du rui na ta kan the. Nthanmei Bumaengh rui na, Bumaengh Nthanmei rui na aniw meic guayna khou kai bam duanglou the. Aniw tuang protector, aniw ta khaloumei, taduangloumei swna aniw khou bamlou e. Nang guang dat punimei tingmik kiu ana guang the. Kandih hei aniw zuktuan khou aniw lungc bam the. Tiki kandih tuang sakin rui, kandih tuang gaymei rui aniw ta gumbin khang mpeyna sw e. Kaipouc Jisu nang guang punimei ta aniw muh nuh mak khe. Guangmei ta khwanna, nang guangmei ta khwanna bammei lungc khou, aniw rui taanc ruaimei, sasuanmei guay khou, nang tuang ram gay ta lungcdauh tho twna saloumei khou tei, aniw lungc bam pumtan tii kalut ta pu tho. Asei mi ta ningtowmei swna, darkha dui khatni ntian hei, aniw tu zang cham dat puni. Meic kathuicna khou, nzianmei, gaymei, suaihiam ta tiilou dat pu o. Aniw ram suan guay thu Kaipouc, nang zanc khou kuaklou diu khang, nang zanc khou phaylou dat pi tuang the, phungc guang dat pi tuang the. Aniw mi hei, ai ni akhat the twna ngam sw cham nang guang mak ge, nang khou niamh key e. Maansei lungc akhat khat khou nang rui na kachulou pu o, suaihiamlou pu o. Hei guay hei thuanc kuna aniw ta nzianmei Kaipouc Jisu Khrista zanc khou huayney e. Amen. Kamei rui na, tian tei bi bak lana sa the. Mi hei atei the. Calvary Cross khou kata rai lana, khang lana sw nimei tei kamei na sa pi tuang the. Ryanrana khanglou kamei, kapumc aniw khang rui na, su rana, katuaklou kamei, ryanralou kamei katei pat makmei hu khou, Ravguangc rui na taloumei tei kamei rui na salou tuang the. Asei thu Calvary Cross khou taloumei tuang tandai tei aniw chu the, aniw patow the, aniw lwm the. Mi ta ningtowmei swna taanv tho twna saloumei tei asei aniw taanv khang the. Mi hei maansei rui kasiamhmei tuang tian bam khwan sini, mi hei Kaipouc tuang pumc the twmei tei represent swna aniw tu cham khang the. Hei tu kumna, darkha dui tei kamei rui sinthau lana, mi hei Calvary Cross khou kailou punimei, kailou kanmei zei, azei the. Nangniw ngampui kam mi hei taanv katupna taanv ta, ata ningtowna swna taanv tho. Nzian karina nangniw chana puna swna lungc bam tho twmei tei sini taanv puni the. Da thu gay the, mi hei nthanmei tuang tian khatni darkha dui the. Aniw neihlana tu khou, neihlana zanglou khou, mi ganv khou Ravguangc rui na aniw khang pumc luan khou ni kage naimei khou ni, healing laa towmei ni sw diu, neihlamei tu panty swna aniw lungc bam khou twmei kariamei tuang the. Mi tuang nthanmei tuang tian khatni darkha dui zat puni khou, sei aniw khang speaker swloumei, Associate Pastor Kanthuiba rui na Ravguangc khou mata khat suaihiamlou kan e the. Meic guayna zat pat khang kaganv laa kan e the, Pastor mata khat kalumlou pu. Mei nei khou, zauzian kaipouc ringhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku e. Nang nthanmei Ravguangc e. Aniw than ngam makmei zaeng khou rui na nang rui aniw phaan keyna theiclou the, aniw khang nang tuang nthanmei tei tiilou the. Kumna sei, nang rui taanclou kanmei, aniw khang tiilou kanmei ringh bam khatni zauzian kaguay ta ningtow damei swna, mei tuang mania tak tu hei sinthau puni ringhmei Ravguangc. Nang rui aniw tuang lungning laalou pu o. Nang rui aniw khang twna zay keylou kanmei, ryanralou kanmei guay tei aniw ningtowna khatni aniw khang naina bammei tuang, kaman kungmei tuang ringh bam ta celebrate swmei swna mei hei neihlana nang zat khou tu ngam khang aniw khou tandaihmei talou pu o. Aniw tuang zay pumc zat pumc kaguay hei nang khang rui twna lungc dat ngam khang, Aniu tuang ryanramei nai bam puni, mei tuang maniat tak tu ruina aniu pum, aniu tuang lungning, aniu tuang bumaengh kaguay hei renew khatni refresh tiswlou pu tho, twna khou nsin paloumei tuang the. Zan pat nimei tuang baanv khatni hamh laalou nimei tuang baanv kaguay hei nang rui swn thanlouna aniu meic guayna phuamling khatna neihlamei tuang tu chang zam chammei, nang rui aniu khang theiclou kamei khatni ringcthau datmei tei kandihmei mbaanv kaguay khou sadauh dindauhna tu bammei tuang akhat swna, nang hu khou laalou biuhmei, offering laalou biuhmei, taanv duan khat swna chaklou pu tho, twna khou nsinloumei tuang the. Meic guay hei ringhmei Kaipouc Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayney the. Amen. Guayna khou, meic mathiuna khou Ravguangc suaihiamloumei sw di o. Ntau thu mathangc khou tat kei da khou, ntau hei aniu pui swmei Sipora pei kamei rui kaganv asaekc tiilou o twna nai guang bam e, khang kaganv tiilou the, kaganv tuimei. Mi tang kani tu thei, phuam phuam tuang salou nuh makmei, salou mak nuh makmei tithaymei ganv, kaganv ta tiilou tuang the. Tawa apui swmei Sipora pei khang kaganv tiilou the, mi mathangc kham announcement ganv na tatlou. Delhi khou gunmei ho, bu charuk daw de he. Bu charuk ram khe bu sanei. Bu sanei hian de kamei ke, ravkai ho ku taw lam khe ravkai ku makmei tabui zaeng khou rui cho ta ai ha gunmei ha. Newmei naimei zaeng khou rui ataw Sipora tw bammei pui ha. Kini phen swna saikum, saikum ai la ni sa thay mak khe kara ta dim zaeng khou rui sa pa cha guangna sa, saikum January khou ta ataw pui a new ranna new the twna sana doctor zauc ra tuang kha khou kini phen sw the twra. Thei bang de he tw bam tuang de he kamei ke, Ravguangc zauc zaeng khou rui guayna he, army tuang Arat hospital khou ta lu phungc guanglouna, ravzaucna bam tuang he, kini phen sw e kata, kanei nai phen sw the tw tim thu, dialysis swna bam tuang he. Guay da ngam pulak khe twna sa bam tuang the kamei ke doctor na, mei hei ho, transplant swmei ram a paymei khe tw he, kummei ganv khou ta, kapu ni si bai he, kapu kanei kapui khou, loupa nuh e ta thu tiki kapui ta ni zauc tiki nuh mak khe kum zaeng khou rui na, nang kai kapei nai ni mak cho, kapei kapouc nai ni mak cho twna doctor than mak ganv khou, kapouc thu mak khe ke kapei nai e twna, so twna, heikumna, kapei khou nai tha kapei khou rui lou nuh e na swna, kumna ranv sina serious swna thei pung the twna bammei khou ta, guay dana, dialysis swmei hei bu ru bu sw guang he January khou rui October phek sw tuang he, October tarik 25 nungc ta, ai a May last June pat zay ni khou, May tarik 27 khou ta Delhi khou tang tuang e, changlang changlang twna, mei rau kumna ai a, meic ganv ta ting ni riu zan mang, ranv hakna guna bam a, June khou ta rui kahaw thaumei, June, July, August lungc khou luai the atuang zauc tiki khou, ai a ram Tamenglong, sapa sa guay bam ni da, Tamenglongmei da town church TBC mei de, ai ne, TBC mei member de kumna, ai ne mei tawmei no kumna, duh duh hang ni lungmei zaeng khou rui lungc pat lungc guangna, hei, mei tuang he, ai a pum si ro ro de, guay bam puni na ni ning mak ge kamei ke, guay e the ho, nuh e the ho, tini the, ataw tuang panty ke, ai ran ni the twna, ning a, gu ra ta mak ganv ta Ravguangc charynmei Ravguangc, Ravguangc gaymei Ravguangc, aniu Ravguangc ram guay ke, adih kam guay cho, adih kam zialou cho, twna, Ravguangc hym ta, ndauh ni twna, sam tuang e kumna, apum zauc the, ram guayna zauc, zauc the, zai, ram guayna zauc mak ganv khou, simei mei khe tw the, nang tuang kini ni kanei nai guay the twna doctor thuanc ku hakna salou pu the kumna, ai neihlouna Ravguangc ta thuanc kuna bam tuang the kumna, arana neihloumei ta, arana ngam mak ngammei guayna khou ai sandauh ta ni the twna sa e, mi tuang bam hei nina ai guanglou tak mak ge tiki, nangniw lun ta howna ai, akai khou rui nangniw meic zauna nangniw khwan king a bam bam tuang e kumna. Neih khat thu apui kam khatna si, guang kamlou ni de twna ning sei, tingmei guay liangmei January kahouhmei tuang Sunday rey liangmei khou guang tawlou the, gaymei tuang kadam peyna ni lou taw the, pary gaymei ni chulou the, peyna suaihiamlou taw e, Ravguangc ta thuanc ku e, Ravguangc ta ni thuanc ku the, meic guayna tei ni thuanc ku the. Pastor kanei gaymei Ravguangc rui aniu khang tiiloumei ta ni thuanc ku e, kumna kanganvmei nga thuanc ku e. Aniu nac nunc hei zumei bammei hei, ata thaymei ni nai bam nuh e, thay makmei ni nai bam nuh e, kumna nangniw lun ta ni howlou ni, khou rui na, nangniw meic zauna bam si ni, howna buan tiang e se sin tawlou mak zaeng khou rui, sei hei guanglou ni maliang a ai ning bam ta guang ni guanglou taw twna, akai khang Ravguangc rui charynmei tuang taanv taloumei ta ni, ai swandaukloumei tuang he kumna, kini phen swna, thei kan pung he twloumei khou ta, dialysis swna, home dialysis swna kai khou, zingbangc pum dialysis swna sw thangc bam tuang he kumna, bu ruh dialysis sw tangclou ra tu khou, October tarik 25 nungc ta anei transplant tuang hei sw the, kumna operation hei sw the, success sw the, Ravguangc ta thuanc ku the twmei ta, meic guayna khou kaengdaukloumei tuang e, kumna Ravguangc khou tuang ngamlak tuang khat simei ding e, charynmei tuang taanv Ravguangc rui talou e twmei ta. Heikumhmei tuang luai nac hei pingmei tuang, akhou, akai kum khou pat ra ta thei ra pung hei ni twna ning bammei tuang luai nac di the kamei tiki, Ravguangc rui charynmei tuang thiak khou talou ding the twmei ta, akai khang phungc ngamlakmei tuang ni Ravguangc rui tiilou mak ning the kumna, army tuang pusang khou taanc timei tu, anu pu a sibai timei tu, gay hang ni, pusang khou rui na facilities hei phang the, kum dialysis swna tabui sw bammei guay, sindui ting ni san ting nimei guay ta, gay thangc thu kaniw rui kholou the kumna, ram guayna ra taanv duan kaguay hei success sw the twmei ta, sei, 2024 tuang tingkum hei, tingkum san saeng zingmei tuang tingkum swna, lungc guang e kummei tiki thu, Ravguangc rui na, hei guay ta, tina, atuang puri kaguay tini lou galou the, hei guay ta nang Ravguangc rui na, zingmei guay ta, ta kan the, kumna sei tingkum kathanc pat datmei khou, panty than khou kam gut dat lana, akai ni, anu, atawpui hei ni na, atawpui a tingkum 14 na de, class 10 reading swna ku nimei kum, hei phen sw ra twna ku mak nga tingkum khat ra ni kham ta kan the, mei kan sei kum thu, bu charuk daw hei, nthaeklou e tu tha, katuang class ni takei da nuh pung the twna ning bam tuang the, ataw hei, Delhi khou, 2010 kum ta, February bu khou, puan tuang e Delhi khou kamei posting guang bammei ganv khou ke, kapaeng kazaeng kumna boi boi hang rui na tat dat tat datna bam tuang, thei kum tini kapaeng hang, Roorkee hang transfer tat datna bam bammei tuang de kamei ke. Nau ti pi zaeng khou rui, Ravguangc ramzian kazarynmei ramzian akai ta nzianlou ke ni, sibaimei sam nganv, sibaimei guay rui nganv nzianlou, doctor guay rui nganv nzianlou, charynmei ramzian nzianlouna, rot zauhna bammei ganv khou ta, ramh sw la khang thay mak nga bam kai bam guang bam ni thay mak nga bam ganv ta, kai nganvna, bu charuk, bara ti mak nga bam khang pusang daeng khou, rot zauhna bam khang, kai ni sa tiilou the kumna, heimei tuang kai khou ta bam bammei ganv ta ai gut tuang he, gut nang bam bam tiki, anu pu tiki transfer ni tii guanglou de he, Delhi khou kumlana, kai ni quarter tii de he, September bu khou ta kai quarter phang a, kai khou kai guang palou de the kumna, charynmei tuang Ravguangc ramzian ta sa da ngam kai thay makmei tei ni, neilou lang a, sandauhlou tuang e de. Kumna, quarter ni bam tawlou da the kumna, kummei chau tiki, tingmik pum ram ka the hapta, pusang ta bam timei thu, kumna Sunday zaeng the kai sini, ravkai kaniw ta ngam mak ge kum zaeng khou rui na, Sunday nung ta kai khou rau kalum the, Monday, tingmik hapta katan pat ta nangniw tuang guay ta ai zauna, Ravguangc ta thuanc kuna neihlouna bam tuang e aniu khang. Christmas tuang ni, bu luaimei tuang last Sunday nung tuang ni, charynmei ram guay guayna talouna bam puna, nangniw Delhi khou bammei guay ha, aniu ni swan khwan sini, kalumna huayneyna bammei ta, Ravguangc rui charynmei taanv talou bam ning e twna meic kai nunc nunc, meic nunc nunc, meic taw nunc rana khang the khou bam bam gaymei e. Kumna Ravguangc rui nzianlouna, nangniw taanc chuyna, taanna bammei ta, huayneymei tuang ganv ni louna, nau sw nuhmei khang ni kumna huayneyna bam ta, ai akai zanc ti guanglou mak se nangniw rui ni huayneylou bam ta, meic guayna tuang ravsuai puang khou rui guaymei lou taw tuang ding the twna. Guanglou tak mak khang ni, guanglou tak mak mak khang ni, thay how mak mak khang ni, pusang khou bammei khang ni, kai khou nau bammei nunc khang ni, aniu huayneyna bammei ta, nsa ra mak khe aniu tuang ravsuai, Ravguangc rui dawlouna talou bam tuang the twmei ta. Thuanc kumei tuang latkaeng hei salouna luaina. Hei tei ram singmei anei the, kamei. Kanow pu sa tei meic zauc lungc ni sipai swna bammei. Kanow pui zin hei kataw dan twna Sifora twna tei, treatment bam tan the the. Ai information zilou nimei thu. Next Sunday nung kiu aniu tuang fasting program nai pun the, date 12 January nung fasting service. Meic guayna guang suanglou khou. Reyliangmei tingkum kum ta kai nimei tuang khou aniu fasting lou nimei. Kadam ni lou suina lou khou, mun thiang suina lou khou, treatment ta kai bammei kummei, kapumc rui sa makmei kummei, pu thu tuna bammei kummei, nai ti thu ta sa ngam mak khe tiki thu baihmei thu mun thiang suina mun thianglouna kadam ta lou suilou khou twna salou tuang the. Kaganv tei ni kumna aniu tuang service lou bam ganv kalouna luai design sw ni de na salou tuang the. Date 12 Sunday nung kiu, guang namei Sunday nung kiu lou pun the. Kumna kalam khat ruina aniu tuang GBM hei date 25 nung hei nai pun the. Katuang katuang department ruina report ni sandal bam pu tho na salou tuang the. Kumna aniu tuang GBM kaganv ruina 10:30 khou tei ruina sa tuang the twna, 10:30 AM khou rui how tei pun the. Kumna aniu tuang meeting bam tei ruina GBM bam tei aniu tuang church office nai dat puni e twna salou tuang the, tuang the. Tithaymei ganv khou lat bam khou kaneina youth zat rui tithaylou kan the. Tingkum kathan khou de the aniu, taw sa kamei, General Assembly Youth Department tuang hei, date 11, coming Saturday khou nai puni the. Kumna meic guayna guang suina guanglou pu aniu, kaganv hei pung 11 khou how puni. Kumna luai dat nimei ganv thu kumna meeting luai khou luai khang di the. Kumna meic guayna guang suilou pu o twmei tei kumna salou ni e. Kumna aniu ram kaphian nimei takai nimei tuang duan peyna nai e, mei ta kaphian suina kaphian khou na salou ni e. Kumna lana khat de ruina sei hei executive guay ta church office khou, mata khat audit cum agenda kasiamh khou na kumna kariatloumei tuang e, kumna nang nuhmei guay thu guang suina guanglou o na salou ni the. Kathumhmei khou, Face the Book Bible Study Series ta nunc, tingkum khou de the tiki, church tuang taanv baihbaihmei naimei zaeng ruina, January hei aniu sw ngam mak khe, February third week khou rui aniu khou dat pun the twmei aniu tuang youth chaplain zat tithay guang the, mei tei ni kumna sandalou guang pu o na salou ni the, thank you the. Patmei kan ni kai the, piang patmei lu tei worship team khang tei kaganv tiilou tu the, mi hei luai kan e tu thei, aniu tuang program luai pat khang nimloumei rui suai ta aniu tuang pastor Ravguangc alung sw kam sw pui tho. kandih hei nang rui kahat damclou the, maansei nana ni nang lun ruina damclou the, kaipouc daihna tiipu the. Nang hei nthanmei Ravguangc e, nang kumna nthan khang lungcthau, Khrista tuang kheiliak gaymei tei lungcdauh lungcthau ta aniu salou the. Nang ramzian hei aniu sa tang ngam mak khe. Ki maansei sw zaeng rui aniu khang sui makmei tuang azuh ni nai dat, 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 dat lung kan e. Nang rui guanglou dat, datmei khang aniu tuang zauzian ta thuanc ku the, Kaipouc. Asei tingkum kahawmei tuang reymei tuang Sunday hei ni gayna nang rui zalouna, nang ta kalummei khang, nang bauhpu rui na tuang pari gaymei ni tingtow cham the. Aniu mei ni tiktu ganv ni mata khat na tow cham the. Nang rui taloumei taanv dai guay, pui swmei aniu nai swmei rui ni kingtow cham the. Nang hei meic guayna zianmei Ravguangc e. Aniu kaganv thuina khou ningtow bam khang nai ding e, nang tuang latdanv bi bam khang nai ding e twmei aniu lungc khou aniu laa tow the, laa the. Taw twmei tuang duan hei ni kahow luaimei na nang rui khalou rui thuanc ku the. Taw twmei tuang bam rui kamei bam bammei bam ta pat ni the. Meic guayna ta kan lu ram tuang makna mei akhat khat ta nang rui ram rui pu o. Guang damei tuang Sunday khou ni nang ta thuanc ku cham ta aniu mata khatna tingkum kahowmei khou munthiammei tuang program taanv duan ta kan ni nang rui sianlou pu tho. Gin chaga ta nimei, gin guang nimei kaguayna nang bak silou pu tuang the. Taw surimei zaeng rui na lau thiam thau khou naumei pibamei, daria danukmei katuakmei azuh guangloumei khou rui na kanduaklou pu o, gulou pu o twna nang bak silou pu tuang the. Mi tuang service khou luaimei na nang rui khalou thuanc ku the, neihla aniu ta pak ni the. Meic guayna ta lamluai pu tho. Hei guay hei thuanc kuna aniu ta zianmei Kaipouc, Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou thuanc kun huayneymei tuang the. Amen.